Et os meum annunciabit laudem tuam. Deus in adiutorium meum intende, Domine, ad adiuvandum me festina. In nocte vigilamus, cor nostrum ad te levamus, inter silentia claustri, vocem tuam expectamus. Domine, lumen in tenebris, custodi fratres tuos. Domine, spes peregrinorum, miserere nobis. Media nocte surreximus ad confitendum nomini tuo, sub umbralarum tuarum requiescit anima nostra. Vigilate et orate, quia Dominus propes. Vigilate in fides, state fortes in Domino. Murus lapideus tacet, sed celum gloriam tuam cantat. Candela tremitante crucem, et spiritus noster te querit. Sanctus Deus, Sanctus fortis, Sanctus in